Muy buenos días a cada uno de ustedes, amigos y amigos quienes se encuentra en la página de nuestra página nosotros. El día de hoy nos encontramos en procesión en donde nosotros estamos dando inicio a la procesión del Cuerpo de Cristo, Corpus Christi, pues a nosotros como Iglesia Católica en diferentes lugares en todo el mundo que se están haciendo. Gracias a cada uno de ustedes, amigos y amigos que nos encuentran en redes sociales, pues nosotros como Iglesia Católica pues estamos transmitiendo en vivo y directo la procesión, lo que estamos haciendo aquí en la aldea Chuboyó, en la Iglesia Católica Centro Chuboyó, que nosotros pues estamos dando inicio a la procesión del Corpus Christi, Cuerpo de Cristo. Nos trasladamos desde la Iglesia Católica Centro Chuboyó. Así que muchísimas gracias a cada uno de ustedes y amigos y amigos que se encuentran en la página. Se arin sali procesión barquina ak xtikla mar ak yochikanan rikin li xnin enkili xusha kaleli ka Jesús barquina kine sali sandilhu Anita akbok kwain wang shuam chunlik chanliratin li kwa Dios kana o Iglesia Católica kyoko nin enkil kyoko xultikankil li xusha kaleli ka Jesús barquin ko kak no zekan chiresek li naxkeke chjoken kana se chonjil li nekexilo que es li página sali Facebook, sali redes sociales, chunlesh eshkana eshkakwa, pues sa sali kachol, chikochil chikajunilo, barquina ak hunkamok chikan, artiklahik lilo lakajel, uchisa sali kachol, chukochishmanunkil, se chonjil chunilesh, li ak kuankoran sali procesión, o tjokan kwilito, lakakomuni chokepchichalik, ut sa hunkamok, pues tulak sali Santa Iglesia. Barquin barquin ak hokain yochwang chulik angel sali hunkamok anak Juan. Akyo korabingil aki anak akyo lishbichenkil li salmo barkuna akshkabiak li berkal ratil kwa Dios shonat shonat ki selina tercharap Éxodo akshkabiak chakutana kwan akyo kochkan rabingil li salmo barkuna akyo chira kyo chakatenkil kechka junlo rikin li shusha khalili kakwasus li kyo kochngil sali jun kamok anak kuan. Ani ta chik taaloq'oninq ru? Toja' naq naxch'olob' chi jo'kan tooxik sa' jun k'amok a'in sa' xyaalalil yooqo chi xik toj aran sa' li iglesia chi wan li b'ich yooqo chixb'ichankil. Nos trasladamos en la Iglesia Católica, en donde en unos momentos vamos a estar transmitiendo nuevamente el día, este momento, pues no estamos, nos trasladamos en la Iglesia Católica, en donde aquí todas las personas, miembros de la Iglesia Católica Centro Chuboyo, pues nos encontramos aquí. Así que gracias, amigos y amigas. Estamos viendo la transmisión del cuerpo de Cristo, lo que estamos haciendo el día de hoy. Así que gracias, señores y amigos. Nosotros como Iglesia Católica aquí en Centro Chuboyo, pues estamos en la procesión en donde nosotros pues la celebración un año más del cuerpo de Cristo. Así que muchísimas gracias. En unos momentos nos trasladamos con ustedes. Muchas gracias.